Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Mama Najwa. Oke, sebelum kalian nonton sampai akhir, jangan lupa kalian tuh harus subscribe, like, komen, dan share semua video-video aku. Jangan lupa ya semuanya yang sayang sama aku, sama Najwa, dan sama keluarga kecilku. Oke, kali ini aku bakal ngasih tips buat kalian jika kalian itu sakit tenggorokan atau di tenggorokan kalian tuh gatel-gatel atau batuk ya. Nah, kali ini ada dua yang ampuh banget buat aku selama aku batuk dan ini tenggorokan juga sakit. Nah, ini tanpa obat ya guys, tanpa obat ataupun dari dokter. Nah, ada dua macam. Yang pertama itu kita harus minum air hangat. Air hangat kuku ya, jangan air panas, nanti kalian tuh terbakar. Aduh. Oke ya, jangan lupa kalian tuh harus tiap hari, tiap saat kalian tuh harus minum air hangat. Nah, itu penting banget air hangat ya. Yang penting air hangat kuku diminum setiap hari setelah makan. Nah, biar tenggorokan tuh kalian ini longgar guys. Bener, itu ampuh banget yang pertama. Nah, untuk yang kedua, aku itu pakai ini siwan aku pakai ini ya, ini yang rasa lemon. Nah, ini tuh enak banget guys, sumpah ini enak banget. Aku beli tiga yang ini tuh bener-bener ampuh banget. Dua produk itu ya, air hangat sama yang ini yang rasa lemonnya. Ini bener-bener bikin longgar nih yang namanya tenggorokan selama 2 hari ini. Nah, aku selama 3 hari ini tuh sakit tenggorokan. Nah, pas ini setelah aku minum ini sama air hangat, aku 1 hari itu bener-bener longgar yang namanya tenggorokan ini guys. Sumpah kalian tuh harus minum ini sama air hangat. Ini pengalaman aku bener-bener guys. Jangan lupa ya kalian tuh, ini nggak bohong ya, ini bukan settingan ya, ini bener-bener ampuh banget buat sakit tenggorokan dan batuk-batuk ya. Oke, selanjutnya kita bakal ngasih tahu makanan apa aja yang nggak boleh dimakan guys. Yang pertama, kalian itu harus hindarkan yang berminyak dulu ya, kayak gorengan-gorengan, nah semacam itu. Nah, yang kedua, kalian itu harus hindarkan makanan yang berserat seperti nangka sama ini mangga juga. Nah, itu yang nggak boleh, soalnya aku sudah nyoba makan itu. Nah, kalian tahu nggak, tambah parah guys kita makan yang berserat kayak mangga itu sama ini nangka. Nah, itu yang nggak boleh. Nah, untuk yang ketiga, kalian tuh harus hindarkan yang namanya air es. Nah, kenapa? Karena air es itu kayak minum air es tuh enak ya, tapi setelah minum air es tuh ini gatal-gatal guys, bener banget gatal-gatal. Nah, kalau kalian minum air es pas sembuh dari batuknya, nah kalian itu yang namanya pasti bakal ingusan, batuk langsung ingusan. Nah, aku sudah merasakannya guys, bener-bener stop ya. Yang namanya air es, mending minum air hangat, itu ampuh banget guys. Oke. Nah, dan yang keempat itu kalian harus hindarkan yang namanya cabe guys. Hindarkan itu dulu yang namanya cabe. Nah, itu yang juga bener-bener bikin ini gatel sama batuk-batuk itu. Oke, yang pertama apa tadi? Berminyak, yang kedua itu yang berserat, yang ketiga itu air es, yang keempat itu pedas. Nah, itu aja, hindarkan yang 4 ini sama minum 2 yang tadi, air hangat dan si 1000. Oke, kali ini aja tips yang aku buat, pengalaman aku ya guys, bukan hoax ya, ini bener-bener ampuh banget. Oke, terima kasih sudah nonton sampai akhir. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share semua video-video aku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat. Dadah.